Tere ja kena jaanikuu õhtut meile kõigile. Seekord oleme Paides, Wittensteini tegevuskeskuses. Ja teie ette on juba ennast üles seadnud Silvi Tumanskaja, Alari Kiristaja, Aron Niinep, Mart Kõnno ja Joosep Perm. Mis muud kui oleme valmis teid kuulema. Ole head! Kas sina juba tellisid YouTube'i kanali Rahva Lõõts Plus? Eesti Lõõtspill! Elagu Eesti rahva muusika! Elagu Rahva Lõõts!